Bueno, pues ya hemos llegado al spot. Vamos a intentar pasar la mañana, probar un poco con cebo vivo, en este caso tita y americano. A ver qué tal se da la cosa. En la que vamos a poner un corcho. Este es el hilo de la última vez que tenemos que quitarlo. Vamos a coger un trozo de americano . Vamos a intentar a ver si sale algún sargo, que el día está bastante bien. Normalmente lo meto con la aguja, esto como es un trozo pequeño, vamos a intentar meterlo así.
Vamos a ver si hay suerte. Picada, picada. ¡Ah! Picada. No se clava. Comen.
Una lubina pequeña. ¡Guau! ¡Cómo ha tragado! Madre mía, vamos a ver si podemos salvarla. Está muy profundo. A ver. Vamos a soltarla. Ahí se va. Lubinaken. Sí, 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 sí. Picada. Sí, ahora sí. La mojarra.
al agua. Un tordo. Vaca. Bueno, pues finalizamos la jornada ya por hoy. No ha estado mal. Y para otro día más continuará.